Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qad kanat lakum uswatun hasanah fi Ibrahim wallazina ma'ahu ila akhir ayat. Bapak-bapak, saudara-saudara kaum muslimin dan muslimat yang berhadir pada malam ini, Masjid Darul Jadid. Saya wirid untuk pertama kali selama resmi menjadi masjid. Mudah-mudahan kehadiran Masjid Darul Jadid ini dapat menjadi pemersatu kita semua, dapat menjadi tempat kita meningkatkan ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kaji awak malam ko judulnya adalah mengambil keteladanan Nabi Ibrahim dan keluarganya. Tentu kita bercerita dulu. Bangun cerita dulu elok. Di dalam surah As-Saffat ayat 101 Allah katakan fabasyarnahu bighulamin halim. Di ghulamin halim dalam surah yang lain Az-Zariyat ayat 28 wa basyaruhu bighulamin alim. Cik ghulamin halim, secik lai ghulamin alim. Cik halim, cik alim. Nanti saya uraikan. Bapak Ibu yang saya muliakan, fabasyarnahu bi ghulamin halim. Kami beri dia kabar gembira dengan seorang ghulamin halim. Anak yang santun, anak yang penyabar, anak nenancak perangai, halim. Kalau lahir cucu sok nak apa buat nama halim. Santun itu, pemaaf, ancak perangai. Itulah dia Ismail alaihissalam. Berapa lama Ibrahim itu berdoa, Rabbi habli minas salihin, ya Allah, bailah dan anak yang soleh. Berapa lama baru mendapat anak? Lah umur 86 tahun. Ada umur 86 tahun dan muka? Tak ada ya. 80 tak ada. 70 ada? 70 ada? Ada ya? 70 ke bawah lah. Tak ada. Apa tu? Alah. Alah. 70. Saya 62 tahun. 62 tahun. Ya. Kalau umur 86 tahun memegang bayi apa punya orang? Cucu nang ke bapanya orang. Ya kan? Cucu nang ke bapanya ya. Ini ceritanya adalah
Istri pertama Nabi Ibrahim itu namanya Siti Sarah. Siti Sarah ko anca luar biasa. Nah, adonan sancak Siti Sarah dalam korok. Dalam ko adonan sancak Siti Sarah. Dekan anca Siti Sarah. Raja Mesir pun menginginkannya, memperebutkannya. Payah melipu-lipu Nabi Ibrahim itu dan membawa ke Mesir, ke Palestina. Payah. Ya. Jadi Siti Sarah adalah istri pertamanya. Sudah lama berumah tangga, belum punya anak. Apa kata Siti Sarah? Ndak jo condo kemana wana kemana bang? Dan izinkan abang babi inilah bang balia. Lihat kalau ada mamak nyuwa bang ten itunya. Ndak dah. Lainya bang. Tapi dan milionnya. Kata Siti Sarah wadah mencen adalah Siti Hajar. Ahli sejarah mengatakan Siti Hajar itu budak. Ada yang mengatakan Siti Hajar itu anak raja yang kalah perang. Di kalau kalah pawang itu milik yang menang. Itu yang mendekati. Itulah yang dikasih sama Sarah. Dikasihlah tadi si Siti Hajar untuk Sarah, pembantunya. Kalau abang nak menikah juga, nak nawa keturunan awak, kasih Siti Hajar kala. Siti Hajar ko urangai temanis. Oboknya ikal. Ndak cendo anca Siti Sarah wano anca Arab. Sampailah masanya hamillah Siti Hajar. Ndak menyelera Siti Sarah sekolah. Ndak menyelera lah. Dia apa? Lah cemburu. Cemburu sih ke puji buru. Betul siapa lah cemburu kan? Sudah itu selesai, sudah sampai masanya, sudah lahir anak yang disebutkan tadi, Ghulla min Halim tadi, yaitu Ismail. Kuranglah terapanya di rumah itu lagi dibawanya lah istrinya itu, istri kedua itu berangkat. Itu pun perintah Allah. Bangkitlah, naiklah nyinya, anak kocok buka, bayi merah baru. Naiklah kau udah untuk kau. Dibawanya lah Siti Hajar tadi dari Palestina menuju Makkah. Jadi lebih kurang ahli sejarah mengatakan 1.300 kilometer. 2 bulan hampir perjalanan baru nyampe ke Mekah. Itulah yang diceritakan di dalam Al-Quran, surah di dalam surah Ibrahim ayat 36. Rabbana inni askantu min zurriyyati biwadin ghairi zi zar'in inda baitikal muharram. Ya Allah, sesungguhnya aku telah menempatkan sebagian keturunanku di lembah yang tidak ada tanaman, berada di sisi rumahmu Baitullah. Jadi dekat Masjid Haram kini itu ketinggian situ deh. Lah sampai ke Mekah kau diturunkanlah anaknya tadi dan istrinya. Perbekalannya cuma apa? Buah korma dan air sedikit. Tinggallah bini ke longang tu deh. Di lembah yang tidak ada tanaman, tidak ada air, tidak ada orang. Nah, tuh sih kok. Kemana bang? Bang, kemana bang? Tidak bongak Ibrahim dulu. Pogang jubah kau deh. Kemana bang? 3 kali pertanyaannya.
Dah bang ibu meninggal kami berdua anak sih kok bang. Nak mandang Ibrahim belakang lah. Aina tashab? Mana bang? Pertanyaan berikutnya. Apakah abang meninggalkan kami ini perintah Allah? Monggo. Nak amni dah monggo. Kalau memang Allah Ta'ala menyuruh di sini kok anda kan sisi Allah Ta'ala. Tinggallah berduana di tempat yang sunyi. Tolok namanya. Tolok. Denda itu tolok dulu. Pengawak banyak yang sosek pe ke Mekah. Pe umroh juga ya, banyak yang sosek. Aduh, aku mau tuh sosek. Sagi semalam hilang. Kalau di Masjid Nabawi di Madinah enggak sosek sor. Tapi dia di sosek di Madinah. Sosek kayak ramai. Itu enggak ada orang. Singkat cerita, habislah perbekalannya, air tidak ada, makanan tidak ada. Ismail sudah mulai menangis. Buki pak, buki. Pai berjalanlah Siti Hajar Safa Marwah. Bukit Safa, Bukit Marwah. Ini dalam masjid yang Safa Marwah do. Lantai keramik dulu ndak, lembah ndak ada tanaman, gersang saja, ya kan? Dah berjalan, berapa jarak Safa dengan Marwah? 450 meter lebih kurang. 7 kali balik rumah. Safa Marwah nengok kok lihat doai. Sampai putaran yang ketujuh, Allah perintahkan kepada malaikat Jibril, tolong bantu siapa ini? Di kiping sayap ada malaikat Jibril keluar air dari dekat kaki Ismail. Ya. Timbul pertanyaan, apa dah dari tadi tiba air? Kodek okot itu. Sana ni itu tiada Allah Ta'ala ko. Suruh berusaha dulu deh. Dia menyora je. Suruh berusaha. Itu asal katanya sa'a. Sa'a itu usaha. Dia menampung aja. Usaha dulu. Bon apa? Di Buayu. Mengamanci dari bumi juga. Dibuatlah tempatnya oleh Siti Sarah berlungguk zam-zam berkumpul berlungguk zam-zam. Jadilah air sumur zam-zam di dekat lembah tadi. Sampai sekarang air zam-zam itu menjadi rahmat, menjadi obat. Siapa jualan sampai ke Mekah, membawa air zam-zam pulang tang situ. Ya bapak-bapak, ibu-ibu yang sudah pergi ke Mekah sudah tahu. Ya. Air nan dalam masjid itu nan asli sebenarnya. Nan dalam tempat apa nan dalam masjid itu asli betul. Kalau membawa botol aqua, situlah dengan masuk. Kalau pipa yang di luar itu ragu kita apa yang asli itu tidak. Singkat cerita Bapak Ibu sekalian, tempat itu jangan kau khawatir kata malaikat Jibril kepada Siti Hajar. Tempat ini nanti akan ramai, akan buat oleh suamimu dan anak ini nanti Baitullah, rumah Allah. Sampailah masanya ada kehidupan di situ, para pedagang-pedagang singgah di situ beli air. Kita cendak pula gak sejarah du menciptakan tentang bolak-baliknya Ibrahim. Sampailah pada masanya tiba perintah Allah Ta'ala menyuruh mengorbankan
Ismail. Dia apa tu? Dulu waktu inyo bakorban sibuiku kambing korbana 3 onta sapi dan onta dikorbankan. Banyak dia korban orang Ibrahim. Iko lun seberapa kole? Kata Ibrahim. Nawana dan suah. Suah adalah ta'ala mengorbankan anak dan mengorbankan. Aku tiko nanya di apa kok. Maka bercakap dah hati-hati Bapak. Cakap jadi doa juga kan? Cakap dunia di doa. Itu terbukti. Imam besar Masjidil Haram Syekh Sudais, saya baca riwayatnya, ketika kecil nakal, masuk pasing mereka pinggan ayah. Apa kata maknya? La ilaha illallah nak. Jadi imam Masjidil Haram lawang suak nak. Jadi imam Masjidil Haram lawang suak nak. So anak kotong-kotong kau, ini apa dia kenapa ya? Ya. Yong wang siawang nak. Jadi gubernur lawang suak nak. Kunda. Jadi setan lawang nak. Yang empang jadi peng setan. Ya kan? Jadi seperti itulah. Tiba dalam mimpi tanggal 8 Zulhijjah. Mimpi tanggal 8 Zulhijjah. Korbankan anak lo. Kan itu yang batang. Nah, anak suhawa wong korbankan. Nah, coba korbankan. Itulah dia hari Tarwiyah. Hari yang ke-9 hari Arafah. Itulah merenunglah, sudah merenung mengenal dirinya sendiri oyonya. Yang ketiga hari Nahar, hari penyembelihan. Maka dalam kaidahnya awak disunatkan puasa dari tanggal 1 sampai 9 Zulhijjah berturut-turut. Sunat ya. Tak tolok dulu ya, awak banyak kojok. Tak tolok 1 sampai 9 dah. 8 dan 9 saja. Ndak yo tolok 8 9 no. 9 saja. Ndak yo tolok 9 saja no. Ketika menahan ketika akan salat Idul Adha. Lagi tolok. Lagi kan? Jadi kalau Idul Fitri maka lontong dulu, maka sate dulu. Kalau Idul Adha menahan kita dulu. Menahan kita dulu. Tak tolok dan cerita capur puasa menyalang selesai semayang ayah. Itulah ceritanya bagaimana ya pengorbanan. Lah tentu cenitu iyo perintah Allah Ta'ala di bawah anak adalah ya bunayya wahai anak kesayanganku nak. Inni arafil manam anni azbahuka panzur maza tara. Malam tadi mimpi ya nak. Suwa Allah Ta'ala mengorbankan wang nak menyembelih engkau nak. Bagaimana pendapatmu nak? Apa kata Ismail kecil? Qala ya abatif al-ma tu'mar satajiduni insyaallah minas sabirin. Wahai ayah, kalau itu perintah Allah laksanakan. Itu Ismail dulu. Coba kalau Ismail gini, awak lu Somalia dulu deh. Ayah suruh, ayah ke Somalia dan ayah ke Somalia lu. Itu Ismail sekarang. Cuma dapat tahu ke ayah-ayah. Apa tahu orang nak? Mulai kena menyembelihkan saya itu ya dikebat kaki tangan saya ya. Tentu amat dikebatnya. Dikobek, dikebat kaki tangan saya supaya jangan saya nanti menggelepar-gelepar. Menggelepar-gelepar apa bahasa Arab?
Hah? Mengelinyang-ngelinyang. Supaya saya jangan mengelinyang-ngelinyang, ikat kaki tangan saya. Apa? Ayah. Itulah makanya bapak-bapak nanti menyembelih hewan korban. Lelong kabeh. Tidak menyipah. Banyak orang ngone tangga kali di gigi. Lelong kabeh ya. Kemudian ya, asa pisau itu tajam-tajam ya. Jangan tak sakit kan. Karena banyak orang mantai kok. Nah, tajam pisau lah. Tiga kali apa ayam lu nak jemput nanti ayam lu bol. Jadi tajam pisau ya. Yang ketiga, adong palon ke bawah muyanya kok nampak ayah dan kok anda sampai hati ayah. Sudah itu ya, baju saya yang berlumuran darah ini kasih sama ibu ya. Biar ibu saya nanti jadi kenang-kenangan. Sudah itu ya, ketika apa namanya ini banyak anak-anak di sekitar rumah kita, jangan kodok-kodok bono amak peko mau yang tu ya tekanang dan esok. Nde, ancu. Itu pesan anaknya. Temonong Nabi Ibrahim menunggu kata-kata anaknya itu. Datanglah setan iblis merayu Siti Hajar. Apa dia omong kau Siti Hajar? Lah condo-condo kau menanti. Kini anak kau yang kau inginkan disuruh dikorbankan. Mimpi pelabak lolok danya kau. Omong aja kau. Itulah sejarahnya Ibrahim Ismail itu melempar setan itu dengan batu. Itulah yang kita sebut melontar jumrah. Kalau di umroh tak boleh melontar dulu dah. Tak ada melontar kalau di umroh dulu dah. Kalau umroh dulu ya. Kalau haji itulah dia melontar jumrah ula wusta akabah. Awak ayo so insyaallah Rabu. Hari Rabu awak ayo ya. Insyaallah. Hari Selasa hari Arafah puasa awak Selasa ro. Kenapa puasa awak Selasa ro? Dengan lirai Selasa ya. Seralah. Nak tolok ro kenjumat kempai apa jusuk kan. Jadi kita menyadari itu bahwasanya Nabi Ibrahim tadi digoda oleh setan supaya jangan melaksanakan mimpinya itu. Itulah dia melempar jumrah, lempar setan, lempar kebiasaan buruk kita, melempar kebiasaan buruk kita. Hari pertama melontar jumrah itu 7 buah batu, melontar jumrah akabah. Hari kedua 21 batu, ula wusta akabah. Hari ketiga ula wusta akabah. Kalau sampai na persani tambah sarilai. Ula wusta akabah. Apa itu? Itu adalah simbol perlawanan terhadap syaitan. Sampailah pada masanya. Mulailah di bantai anak aru dan di semolio anak aru. Mu pisau dulu Pak. Jadi panadainahu bizabhin azim, kami ganti dengan sembelihan yang besar. Disuka udah Allah Ta'ala. Lah sudah ya Ismail cakap. Sebalik kau mah. Ganti oleh Allah Ta'ala. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Walillahil hamd. Itulah sejarah pengorbanan Nabi Ismail oleh sang ayah. Begitu diistimewakan, dipuji oleh malaikat, dipuji oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu kita uraikan tadi itu ghulamin halim. Yang satu lagi ghulamin alim. Kau lain lo kau lah. Ghulamin alim itu adalah
qalu la tahab wa basyaruhu bi ghullamin alim. La tahab, jangan wang takut Ibrahim. Datanglah tamu malam hari ke Nabi Ibrahim dengan Siti Sarah. Bini tua cakap. Ala 20 tahun setelah kejadian itu. Kau je Siti Sarah lah. Bini tua cakap. Datang orang mengetuk pintu. Assalamualaikum. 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 Tengah malam jam 2 sangat. Di silo-silo oleh Ibrahim Joko dekat pintu. Nampak orang banyak baju putih. Buah panjang. Kaki nak nampak lah. Buka pintu deh. Nanya. Nanya. Angkat aku Ibrahim macam tu. Tu dibuat lah de panggang daging. Tu hebat Nabi Ibrahim mak. Apunnya mau kau melayani tamu dulu iyo deh. Ibrahim kau. Tamu dua kalau pulang tamu dia Banten. Tak sampai ke pintu rumah, sampai ke jalan godang anten deh. Habis tu bonus tu Ibrahim kau hebat lah. Kalau makan kena tujuh. Lu nak mau makan, kalau lu mau orang makan. Orang makan, mau makan. Baca orang kena buat makan. Kalau hidup Ibrahim ni begini, banyak orang kelamu yang turunnya. Mangkapere ni kan. Jangan takut Ibrahim. Kami ko malaikat datang ke wang malam ko membawa berita gembira. Bini wang Siti Sarah hamil nawana. Namanya Ishak. Bini tua mandul jaka. Bersijentak lah Siti Sarah. Tentu lah bersijentak ya. Kalau dari kamar Siti Sarah keluar dari kamar, mana mungkin? Saya ini sudah tua. Ibrahim sudah 100 tahun, Siti Sarah 90. Kau 90 suka? Tidak ada 90. 80 nak jodoh dah. 70? Saya jodoh ya. 70 ke bawah. Mana mungkin saya ini mandul. Suami saya sudah tua. Mana mungkin saya hamil. Itu nak urusan kau nyeletnya malaikat jago potong gaji Sarah. Allah Ta'ala memberi berita kok. Kalau Allah Ta'ala nak menghendaki apa? Tak ada cik jurah. Innama amruhu iza arada syai'a ayyakula lahu kun fayakun. Nanti akhirnya lahirlah Ishak, Nabi Ishak. Jadi Nabi anak roh. Ishak punya anak Yakub, Yakub punya anak Yusuf. Ikut keturunan Bani Israel. Orang Israel kocok dia. Ikutin alim je korang. Ghullamin alim. Orang cerdas. Ikuti keturunan Yahudi dan dari Israel tu. Bani Israel tu dari keturunan Nabi Ibrahim sebelah bini pertamanya. Maka orang-orang Yahudi dan Nasrani itu mengatakan Ibrahim itu katanya Yahudi. Tidak juga orang Nasrani. Nasraninya dia tu. Allah jawab tidak. Makana Ibrahim Yahudiyan wala Nasraniyan walakin Hanifan Musliman. Ibrahim itu bukan Yahudi kata Allah, bukan Nasrani, tetapi Islam yang lurus. Islam yang lurus. Dia pun anak cucu Nabi Ibrahim yoro. Tu makanya kuburan Nabi Ibrahim tu di Hebron, Palestina, di Madinah, di Mekah diam dah. Di Mekah ada namanya Makam Ibrahim, itu ndak kubur dah. Makam Ibrahim itu adalah Joja'ah. Joja'ahnya beranak dulu ketika membuat Ka'bah tu, dia apakan orang di situ tempat Makam Ibrahim.
kuburannya di Al-Khalil atau Hebron, Palestina. Maka anak-anak cucu Ibrahim itu semuanya jadi nabi. Maka masuklah awak kepada inti le, bahwasanya apa pelajaran bagi awak? Pelajaran bagi awak adalah Ibrahim adalah keluarga teladan. Dia bapak teladan. Ibrahim suami teladan. Siti Hajar istri teladan. Ismail anak teladan. Kenapa dia suami teladan? Suami teladan kriterianya yang pertama adalah taat beribadah. Itu dia. Kalau nak pergi ke masjid dah hujan lebih hari, tak dapat pergi dah. Bisa nak ada apa-apa kan jadi imam di rumah. Kalau pergi masjid dah kau. Hujan lebih hari mah. Yalah bang. Rumah saya bang abang imam mah. Dia nak pandai dah kau. Main sengaja lah ni. Semayang-semayang lah je. Awak harus pandai. Takkan dapat jadi imam untuk banyak dah. Menjadi imam untuk keluarga jadilah. Jadi ciri suami yang teladan adalah taat beribadah. Kadang-kadang pergi masjid Jumat dah lambek-lambek pergi. Kalau mulai Jumat kabar resiko kan, lambek-lambek pergi. Tu ndak apa lah. Pai mancet tiang. Kuntung dak let tiang tetangga. Ada satu masjid itu banyak tiang abi pai mancet tiang hati ndak lah terang ambil suara dah. Kalau ayaki kali lolok. Dia yang lolok ni kawan ayang dia lolok ni. Apa jadi suami teladan mesti turun. Pai lah ambil pulang capek. Mudah-mudahan di Darul Jadid tidak ada begitu. Kemudian suami teladan berikutnya cirinya adalah cerdas, cerdik. Ibu-ibu sekalian, ini rahasia ya. Jangan sampai cerdik bini awak pada awak. Abi awak deh. Harus cerdik awak. Dia apa harus cerdik awak? Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Laki-laki itu pemimpin. Dia harus jati awak pada bini awak itu dalam kecerdasan. Kecerdasan segala-galanya. Kecerdasan emosional, kecerdasan spiritual, kecerdasan sosial. Awak harus unggul dari istri kita. Syarat yang ketiga, suami teladan itu berani menegakkan kebenaran. Berani. Tolok dari Ibrahim tu melawan raja, menumpas kebatilan, tolok deh. Awak dah lihat ada keberanian awak ketik juga. Awak takut di risiko awak sesodo kan? Tidak berani. Seorang suami yang teladan adalah apa namanya itu? Berani dalam mengambil keputusan. Tuh suami teladan. Siti Hajar, boleh kau boleh Yang pertama, istri teladan adalah taat beribadah. Taat beribadah. Jangan sampai lalai solat. Itu pertama. Yang kedua, patuh kepada suami. Tidak boleh melawan dah ke ayah nangka. Dia melawan juga. Serogo orang produksi kau dengan lelaki. Di laki. Dia melawan-lawan. Lah. Jadi jangan sampai amat latih pergi masjid tapi amat pelawan. Secik cakap laki 30 balik. Kau ni mak. Ada pertanyaan. Kau nak berbagai kesempatan kau bertanya. Ada pertanyaan. Tidak ada ya. Dianggap mengerti. Jadi istri teladan pertama taat ibadah. Yang kedua patuh kepada suami. Rutin disabui oleh seorang ustaz yang terkenal itu. Ya. Nyuci bukan tugas istrinya.
Ya, masak bukan tugas istri. Ini kan? Tugas istri cuma dua, patuh kepada Allah dan taat kepada Allah dan patuh kepada suami. Suamimu nyuruh masak, masak kau nih ya. Suamimu nyuruh apa ya, laksanakan. Ya. Yang ketiga, istri teladan itu bisa memelihara diri. Ini cuma aja 3.000. Ini banyak perselingkuhan sama gini kah? Dalam lelaki mencelaki, atau ndak istri yang elok mana tu lah. Jangan sampai dalam lelaki mencelaki. Dalam berbini lah, 3. Ismail adalah anak teladan. Nala Ismail si kalau mana baca Ismail lo. Lebih lagi. Ismail anak teladan, apa cirinya? Taat ibadah. Ayahnya nak bapak jikini semayang lah. Tinggal lotio semayang nak. Anak yang teladan adalah anak yang taat ibadah. Di muka tu nak tinggal lah. Jemaah nak tinggal tu dengan cara. Yang kedua, patuh kepada orang tua. Tak apa lawan lah. Tinggi lu sawo pula mak pula ya le. Leloti mak membau di boleh nama gula dah ada orang ngol. Nyasi je tengok apa. Sikol tu tu. Patuh kepada orang tua. Yang ketiga, anak teladan itu bisa bergaul dengan orang, bisa memfilter, tidak larut dalam pergaulan bebas. Ini banyak kini anak kini mak pergaulan bebas. Nak pulang-pulang malam hari dulu tak mana-mana dia aduk dek. Ikutin berbahaya kok. Ayam awak aja tentu lolo. Kalau tu lolo atau mana-mana lolo. Aku bahaya mak. Aku bahaya. Maka kita sebagai orang tua tolong anak-anak awak dijaga dengan baik. Di mananya lolo je sapunya berkawan. Kalau salah memilih kawan, alamat anak awak. Payah sama gini kok. Sama je lah. Zaman dulu lah mendidik anak gini dah. Kore banu awak kan tak jual elok dah. Ketak banu awak tak elok. Longgar banu tak jual elok. Ya. Kok bertanya ke orang di rumah, apa kaji kalian cakap? Keteladanan Nabi Ibrahim dan keluarganya. Kau tidak dapat kamu sampaikan. Mudah-mudahan ya, pengorbanan yang dilakukan Nabi Ibrahim, termasuk juga berkorban. Saya lihat di papan sudah 6 ekor menjelang tanggal 27, usahakan masih bisa bertambah lagi. Kalau di tempat Nurul Islam, tempat dan tinggal itu sudah masuk yang ke-14. Ya, kau dek awak ketek si kau onam dulu banyak kan? Biasa onam je Pak. 5 ya, meningkat dah mau. Ya. Iya saya RT ya. Inilah kira-kira yang dapat saya sampaikan. Mudah-mudahan